Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya social mediar bái boin, অন্তর্বর্তীকালীন সরকারর প্রধান উপদেষ্টা ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস, আল্লাহ পাকে বেড়া হায়াতত, ইমানত, আমলত, এলমত, সেহেতত মজিদ বরকত। তবে ডক্টর সাহেবে আর এন্টনিও গুতেরেস দুনুয়া বাসা মানুষ, তারা ekkán declare দিয়ে দে আগামী ঈদ আল্লাহ চাহে আরকানত। তো ডক্টর ইউনূস সাহেব ও ডক্টর এন্টনিও গুতেরেসও একজন ডক্টর। এই দুই ডক্টরর হতা জিয়ান ইয়ান ফেল অইবো দে, ইয়ান আঁই ডক্টর। আঁরো বাফা চিন্তা গরি দে রোহিঙ্গারে লই দীর্ঘদিন। হয়তো আঁরারে মানুষও ন চিনে, চিননও দরকারও নাই। আর ফুটপাড়র মানুষ, গরিব মানুষ, আর বিয়ারিম্মা মানুষ। তইলে এই হিসাবে আঁই হইদ্দে জিনিস ইয়ান ফেল অইবো ইতারা। রোহিঙ্গা কমিউনিটির হালতরে যে দূর বুঝন আছিল, দূর ন বুঝে। ইয়ানল্লা রোহিঙ্গা সিয়াসত ইয়ান ব্যাপক, রোহিঙ্গা মসলা ইয়ান ব্যাপক। এতল্লা জিনিস ইয়ান honodin সম্ভব ন অইবো দে রোহিঙ্গারে ফরি তরুর আরকান স্টেট ফাটাইবো হদ্দে ইয়ান। রোহিঙ্গারে 75 বছর জেনোসাইড গইজ্জে দে মগে, যে মগে পার্বত্যরে দাবি গরে আর যে মগ লই রিলেশন ভারত লই, যে ভারত মগ বাগিরে যথাযথ হেল্প গরে, আরকান স্টেটর সমস্ত গ্যাসর খনি মগ বাগি, এই ভারতর আতত। যত গ্যাস, তেল, যা যা আরকান স্টেটত্তু যার ইন বিয়াগিন ভারতত যার। তইলে ভারতে হেল্প গরে দে মগ বাগির। তইলে মগ বাগির লইয়রে সুলা পরামর্শ গরি রোহিঙ্গারে গছাইবো হদ্দে ইয়ান সম্ভব ন। এই মগে ekkán স্বীকৃতি লইয়রে ekkán দেশ গরিবল্লা ইন কৌশল গরেদ্দে আর কি। এন্টনিও গুতেরেস আর আঁরার ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস যিবা বাংলাদেশর প্রধান উপদেষ্টা, আল্লাহ পাক প্রধান উপদেষ্টার হায়াতত, ইমানত, আমলত, এলমত, সেহেতত মজিদ বরকত দক দোয়া গরি, একজন পাওয়ারফুল মানুষ। তবে রোহিঙ্গা সংক্রান্ত বিষয় জিয়ান আছে, ইয়ানর মধ্যে ডক্টর সাহেবর জিয়ান থিওরি, ইয়ান ফেল অইবো। ইয়ান অনরা লেখি রাখো। কিয়া রোহিঙ্গা কমিউনিটি জিন আছে বনর নাই, মগ হদ্দে জাতি ইবা আজীবন রোহিঙ্গারে জেনোসাইড গইজ্জে দে মিলিটারির ভিতরে থাকি। মিলিটারি যারা আছিল বর্মা গভর্নমেন্টর, উন মগর মাইয়াফুয়াইন বিয়া গইজ্জে, মগ জুন আছে উন মিলিটারিত গইল্লে, রোহিঙ্গারে যথাযথ জেনোসাইড গইজ্জে। যে মগে চায় আরকান স্টেট ইয়ান মগর রাজ্য বানাইবল্লা, মগর দেশ বানাইবল্লা। তইলে আঁরার এন্টনিও গুতেরেস, ইয়া আঁরার ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস, তারার জিয়ান ekkán ফিকির, তারার জিয়ান ekkán চেষ্টা, ইয়ান honodin তারা কামিয়াব ন অইবো দে জিনিস ইয়ান আঁই উগ্গা ফুটপাড়র মাইনষে ডিক্লার দিলাম, লেখি রাখিবা তোমরা। হতা ন বুঝো? তারার বুঝ পরামর্শর মধ্যে থিওরিত ভুল আছে। যদিও ডক্টর আঁই স্যালুট গরির, আঁরার ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস দেশর, সমাজর, দুনিয়ার বাসা মানুষ। তবে রোহিঙ্গা সংক্রান্ত বিষয় জিয়ান, ইয়ানর মধ্যে বহু জিনিস ন বুঝর দেন আছে। তো এই পার্বত্য হিল টেক অইতে শুরু গরি, ভারতর নাগাল্যান্ড অইতে শুরু গরি, ইন বিয়াগিন মগর রাজ্য বানাইবল্লা, খ্রিস্টান মিশনারিয়ে খ্রিস্টান রাজ্য বানাইবল্লা যে প্ল্যান আছে, তইলে রোহিঙ্গা কমিউনিটিরে যদি মগ বাগির আতত গছাইতে চার দইলে অসম্ভব অইবো। রোহিঙ্গারে 75 বছর জেনোসাইড গইজ্জে মগে, আর এই রোহিঙ্গা উনর উঅর ভর দিয়রে, উনর উঅর ভর দিয়রে, তারা যে ekkán আন্তর্জাতিক ভাবে ekkán স্বীকৃতি লইতে চার, জিনিস ইয়ান আঁরার ডক্টর সাহেবত্তু বুঝন আছিল। আর রোহিঙ্গা কমিউনিটির যারা আলা হজরত অল আছে, ওয়ার্ল্ড ওয়াইড, তারাও জিনিস ইনত্তু না ওয়াকফ। মগর ভিতরে বেশা বেশি সিয়াসতদান শিক্ষিত পারসন আছে, যারা লাড়ি হাঁদর লইয়ে, লুয়া আতর লইয়ে, অস্ত্র শস্ত্র লইয়েরে দেশ স্বাধীনত লামি গিয়ে। রোহিঙ্গা কমিউনিটির যারা সিয়াসতদান, অ্যাক্টিভিস্ট, লিডার আছে, উন লুয়া হাঁদর লনত্তুন দূরে। তইলে আঁরার এন্টনিও গুতেরেসর সমজ আকলও নাকেস, আঁরার ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস সাহেবত্তুন যেদ্দুর বুঝন আছে, এদ্দুর বুঝনত্তুন নাকেস। বয়স অইয়ে, আল্লাহ পাক ইবারে সসম্মানে রাখুক, ইমান আমলে রাখুক। হরদম দোয়া গইজ্জুম ইবাল্লা। সমস্ত রোহিঙ্গা ইবাল্লা দোয়া গরিবা। হয়তো আস্তে আস্তে আরো বুঝি আইবো ইনশাআল্লাহ। তবে 1 বছর 2 বছরে রোহিঙ্গার মসলা হল অইবো হদ্দে ইয়ান অসম্ভব। কিয়া মগ বাগি 17 টন, 14 মান জাগা মগ বাগি, 14 এলাকা মগ বাগির দখলত, 14 মান টন। তইলে রোহিঙ্গা কমিউনিটির ekkán টনও দখলত নাই। যদি এন অইতো, মগ আর রোহিঙ্গা কমিউনিটি বিয়াগুন বুয়া গারাইয়ের ekkán সরকার গভর্নমেন্ট গঠন গরি দি, ekkán পার্লামেন্ট গঠন গরি দি, আন্তর্জাতিকভাবে ekkán স্বীকৃতি লই দি, এন যদি তরিকার আপনা যাইতো, তইলে কিছুটা অইলে মসলার হল আছিল। যদি এন থাকে তইলে বালা। তো আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা তামাম হজরত অলরে বালা রাখুক। আঁই ফুটপাড়র মানুষ হিসাবে আঁরার হতা হনে লইবো আর আঁরা এনে ভাবি। খবর ইয়ানর দ্বারা অনরা বুঝি ফারর যে মগ বাগি হদ্দে ইবারে fura worldor ekkán support loi dibolla, Mog bagi ekkán dec faibolla mehénot hára gorér hoddé zinis yián onárar nozorot clear ór. Ruáingar kuwot cókti biyagínoré dóngco gorí Ruáingaré ódede gulamiyotor uore rakí gulam banai diyóre Mog bagiré decór cácon kómotat buagari dibolla mehénot gorédde worldor Yohúd Nosara, ziníc yían onora kiliyar buzí faror. Añára yar age yó hoiyí, Mog bagir átor moiddé dami dami ostro cóstro, kafer momalike banaiyé de endilla ostro cóstro tarár átot. E Mog bagiré miti zaiboi de dekíyore Mog bagi ibáre abar tuli loibolla torikaré apnaiyé de ódede Yohúd Nosara. Yohúd Nosarar zará mein matá, tarár diyóre ham ín Yohúd Nosara gorár. Onora ziníc ín dekór. Tóile Ruáingar ziyán ekkán bóbiccót, yíanoré hótom gorónor zoto torika hámaka tarái apnar. Ze Ruáinga 75 bosór gulamiyotot, cóto cóto bosór, cóto bosór dóri gulamiyotot, e Ruáingaré abar gulamiyotor bútore rakónor ekkán torikaré apnai. Ítara no buzó. Toi ítara buzódde añára nake dud háir, añára ín no buzír, en buijjé. Ruáingaré gulamiyotot rakíto sádde Mog bagir matahát gorí di. E Mog ki Ruáingaré honódin cánti dit fare? Ze Moge Ruáingaré cóto bosór dóriyóre jenosaid salai aiyér. Bormar militerit goillé Mog, militeri biya goijjé Mog, tóile ei militeri Mog miliyóre Ruáingaré jenosaid goijjé de bosór ke bosór. E Mog bagiré dec dibolla ze torikaré apnaiyé kafer momalek dece, ziníc yían onorár nozorot esposto. Hotá no buzó, thík asé? Ebar onora zodi en ekkán torikaré apnaiyóre Ruáingaré cánti di faródde óite gile Ruáingar ektivist lidar hoi faro no sóna. Faro no sóna, onora cesta to gorór, faro no só. Tolla onorár ahér jahan hoddúrot hoddé ziníc yían onora nizera báfi ló beci. Ene musolmanor feçottú óiyo na musolman diyó, jonnotor bacgondó uddú no faiba tuáñra. Hotá no buzó. Ín ene musolman buli hoi ekkán ekkán nam diyóre solot diri. Hotá buijjó niya? Ciyal, kuñir, bagor sam berai solot de duniyait. Ciyal kuñir zun asún, bagor sam berai bade duñrot de duniyait. Hotá buijjó? Ki goríba? Ódede Ruáingaré gulam, tuáñra gulam, Ruáingaré rakíbi gulamiyotor uore. Abar gulamiyotor uore táki bade tuáñrare gorédde jenosaid, abar duniyaire hoódde añárare jenosaid gorér. Tuáñra zontu no né? Tuáñrar matá nosto, zontu, zontur dol. Tolla amma nufusor dol zun asós, tuáñra ek to nizor matá nosto, ar ek to nizor zatire raikkós gulamiyotot, abar gulamiyotor bútore dhub maror. Hotá buijjós? Ar Ruáingar ziyán ekkán bóbiccotor acá boroca, yíanor din bodin hótom gorór. Tolla tuáñrar matá ehóno, tuáñra ehóno fol. Tuáñra óilde ehóno tuáñrar matár mostisko ziyán thík no asíl, yían thík no. Manosik rugi. Ruáingar ektivist lidar hoi zun asó, zun manosik rugi. Tuáñrare fol hánat bótti gorón asíl, pura manosik rugi. Ze kafer Mog, ó Mog bagi Ruáingar azibon jenosaid goijjé, e kaferor sayar tole zai nizor millotore rakíbolla sór. Yohúd Nosarar zará, Yohúd Nosara zaráre folo goré, endilla bibinno manúic zun Ruáingare cánti edde amon dibo hoi ekkán awaz, há? Tóile tará hára, Mog bagir sohozogitakári. Hotá buijjó? Tolla Ruáingar amon cánti beci duror hotá ni. Ei kafer Moge Ruáingare sainbord di, Ruáingar gar uore át di, Ruáingare gosí loibo hoi hoi, tará ekkán duniyaittú sikriti hásil goríbolla ekkán torikare apnaiyé. Ar Ruáingar woton dec hótom, ar Ruáingar amon cánti hoddé yíano hótom, Ruáingar ektivist zun hoór un tuáñra biyagun manosik rugi hodún manúic, manosik rugi tuáñra. Tolla tuáñrar darai millotor honódin háin no óibo. Ek bosór noó, házar bosór cesta gorí sa, zomin no loi honódin tuáñra gulamiyotor táki cánti aní fariba. Hotát gorí toba ói no zaibo. Kiyá? Íbar moiddé kissú sistem ór ham asé to, rul tortib asé to, ze hono tonzimi. Íba RSO ók, íba ARSA ók, íba Mahaz ók, íba ARA ók, ze íba óibo. Tonzim íbar fokké kissú manúic táke. Tóile endilla tonzimor hono manúic zonor uore hádesa óile fot gorí tonzim hótom ói giyói, yián buzón, yián bekufi no? Bekufi. Tara zattú ze mone hon tiañra foijjó sóol uriba, bul goriba. Ze hono tonzim. Onora biyakun akol knowledge asé de endilla manúic. Onorattú akol knowledge asé to. Onorattú beggúnottú akol knowledge asé de manúic. Onora zara tonzim goró. Tóile endilla bibinno tonzim ziín asé, inor moiddé kissú rul nai? Honnár uore hádesa óile honnúa tíaibo, honnár uore somossá óile hon tíaibo, endilla rul banai asé to. Bec zanók ya hom zanók, tojruba asé ya nai, cíkka dikka hom ók ya bec ók, kuwot cókti bec tók ya hom tók, ze hono tonzimor ham. To onora ene fot gorí gorí biyagune mone mone fuc fuc ói boi tákon mani. Yián bekufi no óibo? Há, bekufi óibo. Ze hono tonzimot uggwá rul táke, tonzim íba fot gorí ore hótom ói no zagói. Hotá buijjón? Etolla zinis iín onorattú héyal gora foribó. Allah pak tamam bái bondú ólore buzi amol goríbar toufik douk. Ar yá diya dhak ekkán fura beto ói giyé, bic ói giyé, ar lori no farir. To alhamdulillah, onora dua goijjó tamam bái ainde. Allah pak onorare bála rakók, añí dua gorir. To social mediat biyagunor ekka perecani, perecani hálot dekír. To perecani hálot táile yó inore ek saide rakó. Fura duniyar Yahud Nasara zara asé, tarar ekkán mehénot. Hé? Mog bagire sikriti loi don, ekkán decór malik banai don, tarare helek goron. Ruáingare gulamiyotor uore rakón. Hotá buijjó? Tendilla zara fura duniyar ekka relation somporko raké, powerful, duniyar powerful manúic zara, ítarar mehénot ódde Yahud Nasarar fokké. Ítarar mehénot ódde Yahud Nasarar fokké. Musolmanor bútore zodi powerful manúic fura duniyai muhábbot goré, fura duniyai dei fare, endilla hoó de óile yó, taró ódde Yahud Nasarar kanun ziín asé, law ziín asé, inore follow gorí baade, ar uggwá zatore, ar uggwá oinno dórmo obolombi, bicéc gorí Mog bagi terrorist, inore ekkán dec loi dito sar, ekkán decor sikriti loi diyore, fura duniyair moiddé tararó ekkán dec banai diyore ekkán mansitro tainto sar de dur. Kintu Ruáingga zat zibá tura gulamiyotot tákibi kiyá, turar matá nosto. Turar matá nosto. Uggwá manúic zodi sadottu fori zagói, awwal ibare sikitsa ki gora foribo, ibar matá thík asé né za foribo. Ruáinggar matá nosto. Ortát Ruáinggar zedún activist, leader asé, ar bicéc gorí mastor, daktor, cíkkito person asé, un biyagun besa za. Tóile besa za de endilla matá nosto manúic zun, unor dara hono mosolar hol nai. Aziya ze mastor, daktor, ze activist, leader luwa no dóre, zominot no lame, tai zulai zulai dalali gorí sole, tarar zati iba honodin kamiyab óibo, tara honodin kamiyab torof zai faribo? Mog bagi kafer. Cíkka ye, dikka ye, duniyawi cíkkar dikkar dike Mog bagir bútore zedún cíkkito manúic asé, kafer deri. Ruáinggar bútore endilla cíkkito nai. Ruáinggar bútore endilla cíkkito nai. Tóile endilla cíkkito ói baade yó tara luwa hañdor loi zominot gurer. Ar duniyaiye sáte tarare sikriti loi dibolla. Ar Ruáinggar thaizul oinna zara aza hozorot ól asé, uñ sikkito, tobe dalal. Tobe dalal. Tóile ei Ruáingga zati ba community ba kibábe azad koum bonibo, iba to gulamiyot ói tákibo. Har gulamiyotot? Kaferor gulamiyotot. Ei kafer unore sikriti loi dibolla ekkán mehénot calu óiye. Allar gozob nazil ók turar uore. Zara Mog bagire sikriti loi dibolla duñror, Allar gozob nazil ók turar uore. Kafer Mog bagi zara Ruáinggare 75 mehénot zodi endilla óito ya, thík asé, yián Mogoró hók, thík asé, yián Ruáinggaró hók, Mog edde Ruáinggare milai diyóre uggwá sorkar gothon gorí don. Mosola zodi yián óito, tarfore fura duniyar ekkán sikriti loi don. Mosola zodi yián óito, tóile Ruáingga edde Mog miliyóre ekkán decór malik óito. Mosola endilla de házar, naki Ruáinggare ene Mogore gosái don, Mogore ekkán sikriti loi di, Mogolla ekkán alada dec gorí don, naki mehénot endilla de házar? Mato? Ar Ruáingga Mog bagir bútore activist leader asé, basa basa. Kintu zominor bútore goliyóre tará nizor zomin ziyán asé yíanor bútore, Ruáingar zomin, Mog bagir zomin no hoói no farir, taráo zehétu eriyar uggúa komiuniti. Tóile e Moge tarár ektivist lidar zun asón biyagún thaimai beggín siri félai luwa handor loi loi duñrer. Ruáinga dec sára, tor sára, nizor decór dabidar, zominor dabidar. Kintu aza hozratul murubbi ókkol hoçé duñrer? Eçé zominor bútore náki feñc-fuñc? Ítarar dorbare dorbare. Tóile tuáñra Ruáinga ki gulamiyotot no táiba? Azad koum ki honódin boni faribá? Osombob. Tóile ehón Mog bagire sikriti dibolla Antonio Guterresor mehénot soler. Mog bagire sikriti dibolla íbar moto aró pawarful musolmanor bútore asé dé óile tarár mehénot soler. Ruáinga 75 bosór jenosaidot asíle, abar dobol jenosaid háibolla ekkán, endilla ekkán torika dahá za. Allah maf gorouk. Tobe Mog bagir bútore basá basá manúic asé, mane, siyasotdan, ektivist lidar asé, to Mogor moto deri, tará Mog deri. Elome helome, teknolojiye. Tái zulai zulai Yohúd Nasarar dorbarot no duñrer ze. Ki loiye? Handor moidde luwa loiye. Ar Ruáingar ektivist lidar an zará, ham yíanottú dure. Ham yíanottú dure. Tóile tuáñra ki gulamiyotot no tákiba, azad koum boni faribá? Osombob. Tóile mehénot ki dahá zar? Mog bagi ekkán separet, Mogor ekkán dec ók, endilla ekkán sikriti loi donor torika, haruwar bad di, haruwar bor di, Ruáinga mozlum komiuniti zará tarár uore bor di, tarár uore bor di. Tóile Ruáingar mosolar hól óibo dé, náki muúmikká Ruáinga aró jenosaidor cíkar óibo dé? 75 bosór zendilla jenosaid Ruáingar uore soillé, 75 dugun no, 150 bosóror uore Ruáingar abar jenosaid goríbo dé, endilla ekkán torika dahá zar dé. Mog bagir ekkán sikriti loi diyóre ekkán Mogor dec banai dibo dé, endilla dahá zar dé. Mog komiuniti ar Muslim Ruáinga komiunitire milaiyóre ekkán decór malik banai diyóre, ki nam zani, ekkán parlament gorí dibo dé, endilla torika to dahá no zar. Onora dehó dé óile hoi aiyó. Tobe goron asíl de yían, zendilla Ruáingar hók Arkan stet, endilla Mogor hók, tóile Mog musolman miliyóre tarár ekkán parlament gorí di, fura duniyaittú ekkán sikriti loi di, Mog musolman bái bái hoi milaiyóre endilla ekkán decór malik gorí don, endilla torika ki gorér? Náki cúdu Mogor ekkán sikriti loi di, Ruáinga mozlumor fiçor uore bor diyóre, Ruáingare gosí loiyum, gosí loiyum, Ruáingare gosái diyum, gosái diyum, Ruáingare RTO diyum, endilla ekkán torika gorí baade Ruáinga mozlumor fiçor uore bar di baade ekkán Mog bagir ekkán dec dibolla endilla ekkán torikare na apnaiye de dahá zar. Ó Ruáingar ektivist lidar hoi zará aza hozrat ól asó, tañi findó goi, edde haru findó goi. Tañi edde haru findó goi. Allah subhanahu wa taala onora aza hozratul murubbi ól, awaz boro, aiyano.